Ada sapi nih. Sapinya galak nggak ya? Bangun, bangun. Hei. Sapinya nggak mau ngomong. Hah? Tuh, sapinya 2. Oh, anaknya 2. Oh, 3 anaknya tuh. Yang 1 itu putih, yang 2 hitam. Ini mamanya, ini papanya. Anaknya 3. Itu tadi sebenarnya bukan sapi ya, Mas, sapi ya. Tapi itu tadi sapi sama kijang, rusa. Sapi sama rusa sebenarnya. Tapi rada aneh ya. Anaknya yang 2 hitam, yang 1 putih. Itu kayaknya hasil hubungan gelap kayaknya. Tapi itu bukan sapi beneran ya, bukan hewan beneran, itu patung. Kalaupun patung itu tapi harganya sangat mahal loh. Itu 1 patung bisa dapat 1 motor. Kalau 2 patung bisa dapat motor yang seperti punya saya ini. Kalau yang kecil-kecil itu harganya 8 juta, kalau yang gede itu 18 juta. Tapi hari ini saya bukan mau membahas sapi dan rusa. Pagi ini saya mau membahas cuaca. Ya, cuaca. Beberapa hari ini cuacanya ini panas sekali. Entah mungkin karena mau pergantian musim dari musim kemarau, dari musim penghujan ke musim pengarau atau gimana entahlah, atau mungkin saya yang banyak dosanya, nggak tahu dah. Pokoknya intinya ini beberapa hari ini panas banget. Saya aja kalau mau tidur itu harus nyopot baju gitu ya, nggak pakai baju itu pun tidurnya di keramik, nggak pakai alas baru bisa tidur. Kalau nggak bisa tidur. Suhunya panas. Kalau panas-panas begini, cuaca panas begini, ini nggak cocok buat pengantin baru. Nggak cocok buat kawin. Nah, cuaca panas seperti ini cuaca yang kadang-kadang tidak menentu gitu ya, yang cenderung berubah-ubah, ini bisa menyebabkan penyakit lah bagi orang yang staminanya kurang fit seperti saya ini, mudah terserang penyakit ya, terutama penyakit batuk dan penyakit flu atau pilek gitu ya. Beberapa hari yang lalu, sekitar 2 hari lah, 2 hari yang lalu saya juga sempat batuk sama pilek. Ini alhamdulillah hari ini udah mendingan. Waktu ini pertamanya pilek itu enggak hidungnya itu susah banget buat napas, kayak ada yang kesumbat gitu ya. Terus suaranya juga sulit, serak gimana gitu ya, batuk berdahak sih, jadi serak. Kalaupun ngomong itu suaranya itu dari dalam itu keras, tapi keluarnya itu kecil. Kadang kalau keluarnya cuma nggak keluar semua, ada yang suara yang nggak keluar. Pokoknya kalau batuk kayak gitu tersiksa lah. Ya mungkin ada kalian yang sedang merasakan sama seperti saya, cuaca panas terus keserang kena batuk flu. Saya punya sedikit obat yang mungkin bisa kalian gunakan. Lumayan obat ini menurut saya cukup ampuh lah buat saya lah, karena saya minum obat itu terus selang 2 harinya ya ini udah agak mendingan, udah bisa ngomong gitu ya, udah agak begitu gumpet ini hidungnya. Obatnya
bentuknya seperti ini. Nah, ini mereknya Semokin. Semokin, Lemokin, bisa kalian dapatkan di toko obat terdekat. Dikocok dahulu ya, jangan ngeres dulu, maksudnya ini petunjuk penggunaannya nih. Kocok dahulu sebelum minum. Jadi sebelum minum harus dikocok dulu. Ya, obat ini bisa kalian dapatkan di toko obat atau di apotek terdekat. Ini saya beli 2 hari yang lalu di apotek, harganya ya kurang lebih 30.000 lah. Ya, saya punya video ketika saya membeli obat ini di apotek. Ya, seperti apa videonya bisa kalian saksikan. Ya, beli itu apa? Obat batuk yang rasanya manis. Susah masangnya lagi. Nih yang kayak gini nih. Ya, Semokin. Satu aja. Satu aja. Walaupun satu aja. Ada. Bengkel apa tuh mbak? Bukan. Apa coba? Apa tuh kalau gitu? Sama ini masker ada kayak gini. Perboknya berapa? Nggak mahal. Banyak kali. Yang warna hijau kayak gini. Itu warnanya apa? Biru sama abu-abu. Yang biru aja. Udah 2 hari kemarin juga udah beli tapi belum sembuh, beli lagi. Udah itu aja, nanti kalau nggak sembuh beli lagi. Iya, vitaminnya tuh biasanya dia nggak sembuh. Pak siapa kak? Mau pakai ini aja mbak, yang ini. Boleh. 500 nggak ada emang? Nggak ada. Di sini bukanya jam berapa sih, Mbak? Jam 8 pagi. Jam 8, pantesan tadi jam 7 ke sini belum buka. Oh, pagi banget kan jam 7 masih ngorok kita. Emang kalau tidur ngorok? Tutupnya jam 12, Mas, jadi bergadang. Oh, jam 12 malam. Ya, makasih ya. Ya. Hah? Jangan apa? Oh, ngomongnya nggak jelas, Mbak. Oh iya, Mbak. Nah, saya juga sedikit punya saran mungkin buat kalian yang mau beli sesuatu atau barang yang mungkin kurang tahu apa ya, mereknya atau jenisnya atau ukurannya ya. Kalian bisa catat dulu sebelum datang ke tempatnya biar agak mudah mencarinya gitu ya. Misalkan kayak saya tadi nih beli obat tapi saya sulit, namanya itu sulit diingat gitu ya. Nah, saya hafalnya Semokin gitu ya. Nah, karena saya kebetulan sebelumnya udah beli lagi dan itu tadi beli yang kedua kalinya, jadi saya kebetulan masih nyimpen botolnya, jadi saya bawa aja sekalian botolnya.
begitu juga mungkin kalian buat yang ingin beli lampu misalkan ya, lampu neon yang misalkan berapa watt atau panjangnya berapa, pas kebetulan lampu kalian di rumah mati tapi mau beli itu nggak tahu itu berapa watt atau panjangnya berapa atau ukurannya berapa, bisa kalian bawa itu lampu yang mati ke tempat toko lampunya itu. Jadi nanti di sana buat nyarinya itu gampang. Kalau mau beli sesuatu tapi nggak tahu namanya, nggak kebayangan, pasti sangat sulit sekali. Sama aja misalkan kayak orang nanya jalan tapi yang ditanya nggak tahu jalan yang mana gitu ya, jalan kemana, yang mau ngasih tahu juga bingung ya, yang nanya bingung, yang mau ngasih tahu bingung. Nah, mungkin video kali ini cukup sampai di sini. Kalau kalian suka dengan video saya, jangan lupa like dan jangan lupa juga subscribe ya. Klik subscribe. Satu subscribe dari kalian sangat berharga buat saya. Terima kasih sudah menonton video saya. Ada salah-salah kata mohon maaf. Dadah.